Yeah, yazi xa ubukelela documentary kaWinnie kamama uWinnie asike ndathetha kanti yindoda yakhe ngo. Xa ubukelela documentary kamama uWinnie man wayigqiba. Ayibikho enye ikako ba uloyibukela lawe. Ayikho tu. Ayikho enye ba uloyibukela. Ingqondo isamarinata not that bengayazi but bengayazi yo intsokolo engaka ya umlo ongaka ya umuntu athestwe kangaka ya belungu belungu bayithethe unyanza igaga zabantu like bakuncama okay bakuncame uthi la mlungu ela polisa line ego pha kula document nansi enye into endiphambanisileyo ngala polisa amhlophe pha ane ego bano besingakwazi nombulala cause wambulala uzawucaphukisa ile nto community yabo so amandla akhe makhulu sharp ngoku pha Free State every day kuthiwa every Friday or every day kukho nje ipolisa lishiya ikasi yotywala mana bekelwa nje ikasi yotywala wenziwa i-alcoholic kasi yotywala. Then that moment ke ngoku kubona uba noba yiyo mos le nto akuyaziwa njani utywala busindawo yabo because a great person can be tested ngotywala. Bamzama ngotywala bamncamile ngebullets bamkhangela etywaleni mntanam umile kule gagame kuyo tshiswa zindlu like 2 1 tshiswe ngabelungu enye yatshiswa sithi ke because nathi ke nathi yamazi udivide and conquer nathi ke siparticipatile so ebomini bakhe utshelwe izindlu eziyi-2 la Grootman Mandela phantsi nathi la kaka Grootman madoda itimer esejele 2 houses. Ayikho into onoyibukela after ubukela la documentary ayikho into onoyibukela and nje bendiyibukele i-opinion yomntu omhlophe evela nje like andibaweli noyimamela and indiphambanisa to a point i-opinion yomntu omhlophe andibawelanga every time kuvela umlungu yabo ke ngoku apho yokandibasela khona ngoku semdala ke ngoku sezasishiya lo mama womlungu again um-interview ishayo yabo about that bawukota abantu ukota omnye umlungu ba thina abantu abamnyama we need to let go and tonton waphambana how dare nyane how dare abelungu like basiqhela igaga kodwa how dare abelungu umuntu akuxelela uba we need to move on can't blame anything on apartheid injalo ke because yabona ngoku senzana laa nto nathi umuntu akwenza ikaka ogqiba akuxelela uba fila njani uba sofila olo hlobo umnqondo wakho sofila olo umuntu awenza ikaka ogqiba akuxelela uba akho suppose ufela olo hlobo qina umnqondo wakho. Iyacaphukisa la documentary iyacaphukisa into yoba laa nto buyenziwa ngabelungu ngoku yenziwa ngabantu bakho yabo. I think that's what happens to thina sonke because umna ndijonge into yenziwa kuMandela kutata uMandela bamenza laa nto bayenza kuYesu bayibulala laa tsotsi ogqiba xa icishile bayibeka bayi-elevator sampraiser bapraise this guy praise noMandela bamtorturisha bamenza laa nto and then bamkhupha bamenza an icon ba praise this guy is a man of peace zonke izitatyu while lo mama bamtestile because ukhona laa part 18 months in solitary eqonda njani 18 months akhali nengoma akho mculo akho khampani kumane kuvalwa iminyango kudlalwa ngengqondo yakho yabo. Coming out of la gaga nyani you won't be the same ungathi sibethwe i-COVID bra
abanye abantu basamorukana ngoku cause uhlala endlini nje for that long, like uhlala endlini for that long was too much. Imagine ke ngumama oyi-1 ke lo bamgcina pha, kuthiwa indlu yakhe ibihleli igcwele amapolisa aziphithizela abantwana, bakhulela kuloo way, yabo. So nyhani it shows i-apartheid ibi-mental ntontoni, like, yabo, ibibetha ingqondo. Ogqiba kuthunyelwa abantu bakuwe uba bakugqibezele, kuthunyelwe abantu abamnyama uba bakugqibezele. And I think that's what we're going through. That's why sigqibezelana so, yabo. That's why ngekho nto yethu ibambekayo, yabo. Nalaa case yotywala ibidrotshwa phaa kuye, that's why utywala bumuva kangaka emakethini, yabo. Nathi ke athekwa the same way. Nathi hayi siyabuhlaba amadoda na-40 something every weekend asakhangela impondo notywala yonke ikaka, yabo, every day. Nezo politicians zethu ke nazo ziyayiphopha loo champagne. Weske bona zange babekelwe notywala kwiiposhi zabo ecankomnyango, umntu avuka athestwe ngotywala. Laa mama was so strong that kuzanywe yonke ipoison under the sun, umdifitha, kuzanywe i-isolation, kwazanywa i-humiliation, kwazanywa i-threat with ubomi bakhe physically, yabo. Bamzama spiritually, bamzama ngotywala, bamzama ngento yonke, and then wazojikelwa ngabantu bakhe last minute, yabo. So xa ubukela laa documentary ayikho enye ikaka uba uloyibukela after that, yabo. Andibawela no-opinion yomlungu ke ngoku, yabo. Yilaa nto indenze ndamthanda wesi uJulius Malema ke maka, yabo. uJuju ntwana yam, ndiske ndayincanywa wesi ke ngoku, yabo. Yayincanywa wesi intwana yam, because xa umoshiwe ngumntu or ngabantu asikwazi uretaliate, yabo. Sibeke kwi-situation uba ungakwazi uretaliate, nale yoxolela abantu abangazange bacele xolo, nale yoxolela abantu abangazange bacele xolo, because yabo ndiyazibona nee-reviews zabantu about the documentary, yabo. Because now sesikhombana sodwa even in the reviews, because kakade kulula umntu omnyama makakhombane, kulula gqithi kuthi uba masikhombane, yabo. Kanti xa ndimamele mna eza comments zabelungu phaa, la mapolisa were involved, ndibone i-ego mna, yabo. Ndibone i-ego ngoba engamaxhego, like abantu hayi abavakalelwa, khona nto rongo bayenzileyo and ababhatelanga for what they did, ababhatelanga shem. So siyakhombana ke uba namajita ethu, amajita ambeka ecaleni lawo lethu. Besiyazi uba laa mama was amazing, but we didn't know what she went through, like olaa hlobo in detail. And it's fucked up that kulindwe into yoba makasweleke, yabo, uba ivoice yakhe siyive, yabo. Because part of that documentary was done esaphila, so bekumnandi uyibona laa part, like akwazi uthetha, because umntu omdala ke akanalo ixesha loba efihlana nezinto. Abantu abadala abanalo ixesha loba bezama uba articulate, zange wazama ke yena ukuba articulate, oko wayithetha ikaka as it is, yabo. Nantsi enye ikaka ababethayo abantu abamnyama, kuzama usounda politically correct about things, yabo. I'm sure even nam nje bundithetha olu hlobo ndithetha ikaka, yabo. But
ivule i-conversation la documentary, and I hope ke asizomane sizidistractor apha yabo ke piano nentoni because ne-artist nazo azisena opinion because sityiswa kwase-politics yabo, azisena opinion because kulwelwa ngoku akulwelwa nyani ngoku. No one cares about the truth, everyone cares about yabo uba ngubani into okutyisayo yabo, imali ngenabo, where's the bag at yabo. And that's the bag again that separated us. It's the same bag, sibanjwe ngebag, siyozithengela utywala, thengela zonke izigaka, thenga neempunu, thenga yonke ikaka memba sizithengi. I-outcome yayo yonke laa nto yoxolela abantu nyanisile uthi wayixelela itime ukuba you are delaying the revolution yabo, you are delaying the revolution. And ke asikadlali equal estagini nala regime, asikabikho ku-equal stage. Qha sikulaa ndawo sasikuyo, but mental, psychologically sigcinwe phaa kulaa ndawo. And ke sizawumane sikhunjuzwa uba singobani, mane ubekwe endaweni yakho. Just like i-meeting katata uRamaphosa noTrump, ngubani ebephaa kulaa meeting? Ngubani ebephaa kulaa meeting? Ibe ngumongameli alimala tata nguRupert okanye Oppenheimer, ngomnye wabo bephaa, ngulo uthethileyo sampavela uba ya tata, ya sampavela laa tata kulaa nto beyithetha noTrump. I can't remember besithini, but ebephaa because kakade yayidame freedom olu hlobo umama ibeka ngayo. Hayi uyibekile indipise off laa documentary, but not ngolu hlobo endicinga ndizawuba pissed off ngayo, because bucala mhlawumbi kuyawuba pissed off olaa hlobo xa ubukela uSarafina. But at the fact that nathi sizibeke kule situation yabo, I think that's why si-materialistic kangaka nje. Yonke into, wonke umuntu ufuna le bag, yonke umuntu ile way, because kakade sibekwe kule situation of not owning. Hayi, it's a mess. Andibawela ubukela nto, akho ne-series andibawela uyibukela, andibawela umamela ne-R&B le ndiyithandayo. Oko ndibukelela khange kuphinde kube grand. It was too much at the same time. 7 episodes of gwa. Yes. And ke manje I always say ndiyamthanda mna uDaki ocatshukelwa ngumlungu. Ndiyamthanda till today. Ndiyamthanda uDaki owoyikwa ngumlungu. Yabo. Ndiyamthanda uMalema, ndiyamthanda uZuma, ndiyamthanda uWinnie. Ndiyamthanda uDaki o-misunderstandwa ngumuntu omnyama. Because once bengula Daki o-misunderstandwayo ngumuntu omnyama, nomlungu on the other side uyakoyika. Also, you will always be in between. So that's why abantu besothuka uba wow, because we always follow anything that's mediocre. Yabo, because inyani tends to be too much. Yabo. It tends to be too much inyani. Yabo, umzekelo xa esethi uMalema abantu base-Afrika mabangene. Yeah, but mabangene ngamaphepha kakuhle. Yabo. Kuko kwabo nalapha mabangene kakuhle. Yabo. Now baholdwe accountable. But masingabi nanzondo towards abakhaya bethu, ngabakhaya bethu. You know, because kuyo yonke loo nto leyo nje thina sisilwa nabo, uRupert no-Oppenheimer banebhizinesi eNigeria. Bekusanda kwenza i-deal last year ngokuba kukho ii-brands zaseNigeria ezawungena eshelfini apha eSouth Africa. Ezo zinto ke azidisayidwa ipolitiki, zidisayidwa ngubhizinesi
ngabo aba Rupert naba Oppenheim ngabo deciders on, because iishop zabo zonke ezigcwelisa ikasi nedolophu. Yabo, thina ke sizawuhlala apha egrawundini sipointe sihate sithini. Olaa hlobo bebesenza ngalo la documentary uba yho hayi bezibe hayi eziya abelungu hayi bayayazi asithandana, so bakukhuphe evenini yabo bakubeke on top of ilokishi ogqiba bathi khomba nje, like khomba nje noba ukhombe phi, just yithi. Yabo, because bayayazi uba ikasi kujongile, so izawuba ngathi uyimpimpi. So ngena ke already so sibekile isibhamu entloko ngosuke uthi yes. That was deep. That documentary, that was deep. Like, it exposes what is happening right now amongst each other. Ubomi bala mama has become ubomi bethu sonke. Uba ulwele ilizwe, she was the face when no one was there. Abanye bekwi-exile, abanye besetrongweni. She was there. She was going through it all. And then when time came, uba a-elevate, akhaphole, aqhube ke ngoku ezi ideologies, because ngoyena mntu upanishiweyo. And as umama, wabekwa ecaleni. Wabekwa ecaleni, just like all of us xa kuwiniwe sibekwa ecaleni. Yabo, and ke ngoku xa abo bantu basecaleni benza nani nabo ke ngoku bayuzana as leaders, bayanyathelana, bayathini. Akho nto idibe i-unity as such. So now sibukele le documentary sonke siyazothusa, abanye ke si-acting ngathi hayi kanti bekunje. We did have some ideas uba bekunjani, besinazo nje ideas ezimbalwa uba, yabo, we did have some, yabo. But now whatever nto besenziwe ngabelungu sizenza ngokwethu, siyanyisana, yabo. Like la system yabantu ikhula ola hlobo le technology, because ngoku akusaqhutywa manual, qhutywa automatic. Apartheid is not manual. Akusekho mntu ngongena ekasi enza ikaka, ikasi eyenzana ikaka. Yabo, siyabulalana, siyareyipha. Yeah, the way umama uWinnie was treated is the way women are treated by thina. Yabo, senzana nalo loo nto ngoku. Like i-apartheid is pusha automatical, and abazihlelele phaa abaya nee-ego zabo bapholile. So ikwenza la documentary uzi-introspect now as a person, ungayijongi nje politically but uyijonge nje social nalapha nje ba damn, idame freedom nyani ke. Yabo, ayikho enye imba uyibukela ke ngaphandle kwalakaka. Come to my shows, subscribe to my channel. Ndagqibelana nokuthi subscribe, but subscribe wethu. We're gonna do some live streams on YouTube, on this YouTube channel. Yeah, Monday to Fridays, but we're gonna start in July. Yeah, so subscribe and be ready.